ijambo nyakubahwa mushikiranganje wa mbere kugira ngo mushobore kwishura ku bibazo turamenyesha amakuru. Nagomba mpere ku kibazo nabajijwe na Juvenal Bigirimana akorera radio na televiziyo nkuru y'igihugu, aho yabajije ikijanye na internet idashemeye ko abayikoresha bidoga, akatubaza ati mbega mu bushikiranganje muriko mukora iki canke mukorana gute n'abayitanga kugira ngo abene gihugu boroherwe. Aha ubwa mbere nagomba ntanga umuco kubishobora gutuma internet muri iki gihe idashemeye. Nkuko musanzwe mubizi, iki ni kibazo twama twabajijwe kandi twama twatangiye umuco, ariko nagomba ndabamenyeshe yuko mu bituma bikuru internet muri iyi minsi idashemeye harimo ko internet irangurirwa hanze mu mahanga kandi tukayirangura ku mafaranga mvamakungu. Hama ikindi naco kica ciyongerako nuko iyo dushoboye kuyigura aho hanze niyo turonse amafaranga mvamakungu tuca turongerako amafaranga ya transport yabyo kugira ngo biheze bidushikire ngaha iwacu mu Burundi. Murumva ko rero kugira ngo bidushikire haba hariho ikiguzi kitari gito kiba cagiye kuri ayo makapasite kugira ngo ashobore kudushikira. Ikindi naco birashobora gutumwa n'ibikena ry'umuyaga nkuba. Murazi neza ko ahantu hatari umuyaga nkuba internet iguma icikagurika. Ivyo biri mu bituma internet idashobora gukora neza canke mbese n'ihindagurika ry'ibihe n'ibindi vyinshi. Ariko nagomba ndabamenyeshe yuko utwigoro twinshi turiko turakorwa mu bushikiranganje kugira ngo iyo internet ishobore kuzoboneka ku muvuduko munini kandi ku giciro ciza. Aha novuga nk'amashirahamwe asanzwe adandaza internet, harimo BBS, harimo Onatel, harimo Limitel, harimo Econet Leo, harimo n'izindi zigenga za Sebeyinet, za Spidernet n'izindi zikorana na BBS kugira ngo hashobore kuboneka iyo internet. Ariko nkuko mwabivuze, igiciro nikiraja hasi kandi bituma mwavyumvise, ariko nagomba ngaruke kutwigoro leta y'u Burundi kirakora ibicishije mu bushikiranganje. Hariho umugambi Pafene nkuko muwuzi mwese, ubu uri ku kivi watanguye ufashwe mu mugongo ni banki y'isi yose. Uwo mugambi rero ahanini ujejwe kuzokwiragiza gukoresha ubuhinga bwa none mu gihugu hagati, harimo na internet eka ndetse n'ama service ya leta azokoreshe ubuhinga bugezweho. Murumva rero ivyigwa vyibanze biriko birakorwa, mbere biriko biraherahezwa n'ishirahamwe ryatsindiye isoko kugira ngo rije mu gihugu hagati rirabe ikoreshwa rya internet ukuntu vyifashe, maze ivyo biharuro bizoheze bidufashe kugira ngo dushobore kuzokwiragiza iyo internet mu gihugu hagati. Ikindi novuga hari ishirahamwe Starlink riherutse kwemererwa kuronka lisansi gukorera ngaha mu Burundi, rizotanga internet biciye ku muhora wa satellite. Iryo naryo riko riritegura kuza gukorera ngaha mu Burundi kugira ngo bishinge imizi, maze tuzoheze turonke internet imeze neza. Akandi kigoro ni ishirahamwe Sicom, aho ishirahamwe Sicom ivyigwa n'ibiganiro bigeze kure cyane. Vuba ryo shirahamwe rigiye kutuzanira internet izimbutse cyane, kuko bazokura internet mu ibahari Indian. Basanzwe rero atari abakomisiyonere bo bazoyituzanira direct, bayidushikanire kuri frontière duhana urubibe na Tanzania, maze bayidushikaniye twebwe tuce twisharija kuyishikana mu gihugu biciye muri BBS, maze ishikanwe muri Onatel, hama Onatel nayo idandaze. Turizeye rero yuko ubu ico kibazo kigiye gutorega umuti vuba cyane, muzoronka internet imeze neza. Murakoze.
murakoze twabajije tuti mu miseze hari amabuye yatewe ahakorera ikigo iwacu nko mu bushikiranganje bujeje byo kumenyesha amakuru mu gihe turiko turegereza amatora ubu we yamubona umutekano w'abamenyesha amakuru wifashe gute hatanguye kuza ivyo bintu byo gutera amabuye. Murakoze cyane inkuru yuko ikigo iwacu cyatewe amabuye mu bushikiranganje twebwe ahanini inzego z'umutekano nizo zica zifata mu minwe ico kibazo kuko twebwe ntitwoheza tuje muri enquête ngo tumenye abo barateye amabuye ico kigo ariko nkuko mubizi mu bushikiranganje imisi yose ivyo dukora no kugira ngo ibimenyesha makuru bikore mu bwigenge ariko bikurikiza intumbero ya leta y'u Burundi kandi bikurikize amategeko. Ubitwa Merance yabajije mu bushikiranganje bujeje ubworozi ati igikorwa cyo kororera mu mpongore harakarusho cyo bacarazana. Uyu mugambi rero wafashwe hisunzwe ibintu byinshi kandi twabonye akamaro kawo kuko murabizi twafatiye cyane ku bintu bikuru bitatu no bibutsa. Icambere murazi yuko ibitungwa iyo tubirekuye hasha haduka injyane nyinshi ziciye kukonesha. Muribuka yuko haguma haba imanza nyinshi hakaba n'amatati gushika n'abantu bagashamirana. Nico gituma rero iyo ngingo yaje igabanya imanza zose zari zivuye kuri uko konesha kw'ibitungwa. Ubugira kabiri muribuka yuko ibitungwa biri mu bikarirwa n'ingwara. Mukaba muzi yuko ingwara cyane zica zija ku bindi bitungwa ziciye nko ku masazi canke no ku bindi. Muri ico gihe rero y'ibitungwa biguma bitembera bica byanduranya byoroshe. Muribuka nk'igihe ikiza catera ibitungwa by'inka gushika naho inka zitari nke zapfuye. Muribuka ko twaciye dufata ingingo yihuta ivuga yuko kizira yuko inka isubira gusohoka. Murabona yuko iyo tudafata ziya ngingo inka zose twari dufise mu Burundi zari guhona kuko ijya ngwara murazi ko atamuti ifise. Kugumiza rero ibitungwa mu mpongore bituma rero tugabanya ihanahana ry'ingwara hagati y'ibitungwa. Kiretse n'ivyo no bibusa n'ikindi kigira gatatu noneho abarimyi ubu barabizi iyo inka uyirekuye no kuvuga yuko urekuye n'ivyo itanga. Muravye nk'amase itanga igacigendera tagaguza hiciye hose ubu yahomvye kandi mu gihe wari kwigaburira mu ruhongore wari kuyaronka. Mucamona neza yuko abarimyi aborozi bitabiriye uwo mugambi barabonye akarusho kuko bituma ivyasi wahiriye inka bica bihurirana najya amase iba yatanze bigaca biguha umwavu umeze neza. Murumva rero yuko ivyo bintu bitatu vyatumye duhamagarira bene gihugu korera mu mpongore nkuko nabivuze biracafise akanovera kandi birafise akamaro kazanira aborozi. Nico gituma rero tuvuga tuti iyo ngingo ni ntasubira inyuma kuko iyo turiko turaraba iterambere ry'igihugu riciye ku burimyi n'ubworozi turabona yuko kiri mu bintu bifasha kugira ngo ibitungwa byacu ubwa mbere bigira amagara meza hama kandi dukinge iyi mishwano yose canke kugushamirana kuri hagati y'abarimyi n'aborozi. Iki rero tuzogikomeza tugifata nk'umugambi wazanye akarusho mu bene gihugu. Munkundiye nagomba nce ngira ko ndabibutse yuko iki cyo korora murabona yuko kera tworora dukoresheje bimwe tuvuga ati reka ntunga gatungwa gusa ico no kwita ubworozi buciriye hagufi. Mugabo rero ubu aho duhamagariye abantu korora kijambere murabona yuko bariko barubaka ibigo binini bimwe twita mu kinofunofu les centres nécessaires. Nibyo bigo rero bizotujana kuri ya mbono izotuma Burundi buba bwifashe kuko mu gihe tuguma tworora agatungwa kamwe muravyibuka ingene ibitungwa byacu byahindutse amacuganya tukavuga tuti nivyo bigo binini bituma
ibitungwa byacu bigumana amagara meza. Tugaca tuvuga tuti rero umwene gihugu adashoboye gushira ibitungwa byiwe muri ibyo bigo binini binini, niyubake uruhongore muhira, naho yoba ari inka imwe ayahirire ayitungire muhira, kuko izotuma itagwara canke bitume aronka umwavu mwinshi uvuye ku byatsi ayigaburira, kuko bizoba biri uruhande rumwe. Murakoze. Murakoze mugifite ijambo nyene. Imbere yuko twakira abandi bene gihugu bo kwi telefone, hari umwene gihugu yitwa Salvatore yari yasavye ibikorwa byo gukingira umwonga wa Maragarazi. Wasabye ibikorwa byo gukingira uwo mwonga, nivyo biramaze kwibonekeza yuko imyonga mu gihe tudakingiye imisozi amazi acamanukana inguvu, bigatuma amazi yaba menshi mu mwonga, mbere hamwe hamwe n'inzuzi zigatakaza inzira yazo. Nk'uwo mwonga rero usanga uri hagati y'ibihugu bibiri, murumva yuko ari ikintu cihutirwa, kuko iyo uruzi rutaye inzira ruratwana n'itongo, birashobora gushika rero ugasanga itongo ryari ku Burundi ryimukiye ku kindi gihugu. Nico gituma rero mu bushikiranganji twaciye dufata ingingo yuko ubu turiko turagwiza ku rugero rwo hejuru bimwe twita imigano, kuko birafasha gose mu gukingira inzuzi, kuko iyo umaze gutera imigano ku ruzi birafasha kugira ngo uruzi ntushobore gutakaza inzira, kuko bica bifata isi bigatuma amazi adashobora gushungurura rijyavu. Twabamenyesha rero yuko ubu mu kigo OBPE begeranije imbuto nyinshi, imivyaro y'imigano. Tukaba rero dusaba yuko BPE ajejwe aka karere yuko yoca yitura ikigo OBPE kugira ngo tushe turaba ivyokorwa mu maguru masha. Murakoze. Murakoze. Uwo mwene gihugu nyene yabajije ibijanye n'igihugu ca Tanzania bahana urubibe n'uwo mwonga nyene, ati bobo baracakora ibintu vyo guturira bigatuma aho hantu haronka imvura hatevye. Mwebwe nk'ubushikiranganje bujejwe ivy'uburimyi n'ubworozi, hari ico muvugana n'ico gihugu kugira ngo ivyo bintu bihagarare? Kuri ico ikijanye n'ingene ibihugu vyitunganya, igihugu cyose kirafise ico no kwita imigambi yaco n'uburyo gikoresha mu bijanye n'uburimyi canke mu bijanye no kugwiza umwimbu. Mugabo rero ico duhurirako, turafise amategeko duhurirako n'aka karere, kuko n'ubu duheruka mu nama i Dar es Salaam, aho twariko turabira hamwe aho ibihugu byo muri aka karere bigejeje kugwiza umwimbu. Mbere nkacangiraho nkeza Uburundi n'Abarundi, kuko nk'ubu mu nama duherukamwo byaribonekeje yuko aka karere kataronse umwimbu ushimishije nk'uko byagenze ngaha mu Burundi. Tukaba twaciye dufatana ku karyo kugira ngo tumenyeshe ibindi bihugu byahuye n'uruzuba yuko Uburundi bwiteguye gufasha mu guhanahana urucuruza rw'umwimbu. Twaca tuvuga tuti rero muri iyo nama kari n'akaryo ko kugira ibyo bita guhuza imigambi, ibyo twokwita mu kinofunofu harmonisation des approches. Novuga ko rero mu kugwiza umwimbu nahone turafise ibyo twahurijeko, na cyane cyane ibyo guhanahana imbuto twarahurijeko, no guhanahana n'ubwenge n'ubushobozi ibihugu bisanzwe bifise. Mugabo ntituraja ku rugero rwo gushira hamwe ico no kwita urugero rumwe rwo kurima, kuko murabizi yuko muri aka karere nivyo turiko turegereza ibyo gushira hamwe ingene dukora, ariko hariho bimwe bimwe tutarashobora gushikako. Turacari rero muri ibyo biganiro, ariko murumva yuko nk'ibijanye n'itangwa ry'ifumbire nk'akarorero twarasanze ibihugu bifise igihugu cyose kimwe cituganya kwaco, kuko nk'ungaha mu Burundi murazi yuko leta isahiriza umwene gihugu ku bice birenga 70%, ariko ugiye ngaho muri Tanzania nta biriyo. Vyumvikana yuko n'ingene abantu barima ntiturashika kuri urwo rwego aho turima kumwe, ariko rero murumva yuko dufise inzira tuzobicishamwo kugira ngo ibiganiro bize bishike ku kurima kumwe mu byo twita mu kinofu harmonisation des politiques et des approches. Murakoze.